Ili labangso bang arpum aphan kepathek ponji ahut ili ason ason akesung chetong pon tahai. Athema itum thekthepin amonit aphan ili mathadam sinang, ba imethang ta mathadam sinang. Mahang kethek ahut ke itum thangta chininelo. Nangkachini ajakong masi avelo. Bonta itum labangso pirthe vangdet pen asontin ta itum nangcharlilo, lapen nangkacharli ason an ke ili nangtheksi lapen non apor ili akethek nangkacharli ason masi ili non apor arjapdun. Bonta pirthe along la-an velde, kedor kali. Bonta itum akenangji do-olang, kacharli nangji. Si ebang arpum along kepathekji aphan pulote itum kethekthe si kacharli apotsi ili lam kaningje tame, kam tame, ajat tame itum labangso bang arpum aphan kepathekji apor ahut ili tam kelong pon ta doji, lapen bang nangkepudun tot ta doji. Non ke labangso pirthe along ili bangphutin ta kacharli akenangsot. Prekjam prekjam atovar pen itum akhei aphan ta nangpamanghu ta dolo. Lasi ili non ke kacharli ta kachiting nangji apor. Ne education ahin anat paphrang phrida tahai. Bonta kaprek ason Arnam, Bible along ta pulo, Arnam bangphutin aphan ta kipi adan prekjam. Lapusi itum aphan Arnam nangkipi adan kachechini pameji aphan pulote itum charli nangkok. Arnam nangphan nangkipi adan along ke nangphan akero vangji, lapen nang methang mata klem mesenji. Nangli pen neli pini Arnam nangkipi adan kachechiniji aphan pulote itum kacharli aporlo. Pen charlipik nangpo, pen itum akhei non ke kesungpik angbong si dolo. Aphrangsi methang abang aphan chinghon nang, lapen adunthu itum tebok abang aphan ta ahok alam than. Bible along pulo, nang methang kachinghon asonthot le nang tebok abang aphan chinghon. Lasi akatebok nai komatlo pulote lake ebang arpum lo. Ebang arpum along jongsi ili thangta pathekthedet, pareredet, ba ili methang aning akamatha pen ili klem thekthedet, dam thekthedet pulote, ante itum pen adung kedo abang aphan kosonsi ili kerap thek. Aphrangsi ke methang abang arpum aphan chinghon nanglang. Labangso kanghon abang ke itum abang arpum aphan chelana un nanglang. Kethek kere kachiniji aphan ili labangso abang arpum aphan, labangso chethe aphan lanapik nanglang. Ebang arpum nangthek, kethek kere anat paphrangsi itum adung kedo abang aphan ta rap thekji. Lapen bang akesung ahut ili a-problem pakakdun thekji. Methang jongsi thang akethek akachini damvedet pulote methang a-problem anta methang ta chepasok thekthedet, methang ta chepajut thekthedet. Aphrangsi ne kipudamji abang ke methang kachinghon asonthot tebok abang aphan chinghon. Lasi methang kachinghon aphrangsi ke methang abang arpum aphan chinghondet nanglang. An mete ke ili bang ahut than thek, pachini unpo ili tebok abang aphan ta. Kachini kepaphrang akenangsot. Anke ili tebok abang jitu ekorte tame, pipo tame, ba kaprek tame, ili akethek along pen ili akethan pen halatum ta manghu ponpelo. Jongsi ili bang arpum along jongsi thangta thekthe pulote halatum ta kethan tap alam men apot pirthe along manghudundetpo. Aphrangsi abang ke ili methang abang arpum aphan chinghondet aphisi bang aphan inghondun nangji lapen rap nangji. Aphrangsi bang arpum aphan cherap nangpo lapen adunthu bang aphan rap-ik thekpo. La-an, la-an nang chorolo.